justice. As I'm talking to you, six babalawo promised me. But like this, none of them dey here. When I dey plan the show, 3 days to my show, I send 3 days to go. I send am to one of my sponsor. You know wetin he reply me? E still far. I leave am, I say okay, maybe 3 days still far. I leave am, I say okay, maybe e go. When I send am 1 day to go, the next question wey he reply me, na im shock me. He say, "When is your show?" I say, "Sir, na tomorrow be my show." He say, "Ah, e still far." Today, I text am, number dey switched off. Na God go judge that man. Some people dey ask me say why I title the show The Street in Me. I say, see, most talented people are coming out from the street, but people no dey recognize them. I don't know if you understand me. Most of them dey come out from the street. And the street wey I dey talk about no be all the normal street o. No be the normal street wey una know. Now, if you check very well, the real definition of street from the Oxford Dictionary, if you check the Oxford Dictionary, you will find out that they define street as a public place or a public road in a city or place, typically with houses and what? Building. That is Oxford definition. The street wey I dey talk, e no get location. The street wey I dey talk, anywhere things dey happen, na there be the street. Anywhere you just find yourself, na there be the wetin? Na there be the street. Where gbedu dey happen, na there be the street. And you know say some people go come out, dem dey shout say, "Eh, I'm a street boy, I'm a street boy." You don see street? You be street boy, you fair. Are you okay? No, no, no. You be street boy. You dey draw tattoo wey fine. Are you mad? You no dey see the real street boy? Dem dey black, their tattoo dey black. You no know say dem draw tattoo. Am I communicating? All these island boys dem dey shout, "I come from the street. I come from what street?" Now, let me diversify. If you go all this island, if you check them very well, their streets dey make sense. Only the name of the street, you know say yes, na body dem. They check name of street. Ozumba Mbadiwe Way, Admiralty Way, Fola Osibo, Freedom Way, Norman Williams. Una dey see how e sweet? Come our street. First thing wey you go hear go shock you. Fatoki Baba Ijesha. Cemetery Close. Wosho Wosho. Gbemidale. Goriola. Igbebu. Egeme. If you dey hear the name of the street sef, e no go even sweet you to enter. Let's go to the conversation wey dem dey get. Once you enter the island street, their conversation dey make sense. Next thing wey you go dey hear for the say, "Where are we clubbing tonight? Where are we going for shopping?" The thing dey sweet. If you come my own street wey I dey stay, Fatoki Baba Ijesha, conversation dey very useless. Their conversation, dem dey use bad thing dey qualify wetin good. You dey hear, "Omo, Tony wife fine die. Emeka house, if you see Emeka mansion, e sweet like craze." You go hear the worst thing, you go hear, "Omo, that car dey run like mad." I no understand. The other day, I dey come out from my street, na I see some boys wey dey discuss. One say, "Ah, this na MC Last Comedian." Na the other one ask am question. He say e funny. Say, "Omo, that guy funny die." I say, "Na you go die." Very useless conversation. E no dey even make sense. See the kind things wey dem dey sell for island street. The things go dey sweet you. If you come out from the street of island, first thing wey you go dey see, filling station, boutique, pharmacy, hospital. Go Fatoki Baba Ijesha. Just enter Fatoki Baba Ijesha. The first thing wey you go see wey dem dey sell go off you, agbo. The only for Fatoki Baba Ijesha, the only chemist wey dey there. If you see the chemist, the chemist dey do POS. Dey sell bread. The one wey shock me, the one wey dey beside my street dey sell firewood, pharmacy. Na there I know say things don red. I know say all this island street dem dey do say dem strong, dem strong. Na im one of the men. When the man drive come, as he meet them, he say, "Can I have a taste of it?" They say, "No problem." Na him dem give am. As the man collect the last, smoke am, the thing no knack him head. He drive again. He reach the next junction. He see some boys again. He ask them, "What are you smoking?" They say, "Arizona." He say, "Give me." He collect Arizona, mix am with loud. The thing no knack him head. I shock as the man drive pass Oshodi, boom, nothing happen. He pass Oworoshoki, nothing happen. As the man climb Third Mainland Bridge straight, the next thing, na only the man wey wear agbada with Range Rover Sport 2023 model. The man park, carry him agbada, begin dey throw backflip. Dey throw backflip. Na people come park say, "Ah, no, this thing is not normal. Wetin happen?" One Yoruba man, he was very, very anxious. Na him go meet the man. He say, "Oga, wetin dey make you dey throw backflip?" He say make dem leave am o, say since when he dey inside motor, him mind dey tell am say no fit do am. Na him say make convince him spirit. Director come know say yes, e go na bad thing. Oh, una never